eneamze. Aleorse, neoke bet savet a greistout divar igin unden. Bez eoa en Europa ba oe penkenta an tri varfet kantvet en emzao hag a laboure da lakad ar mojennou hag a c'hanaouennou e renk alenegez da la vare deo, traoù dregomz hag a vehe disprizet betek neuze. E touez an oberourien Europat o deus labouret war an dachenn se e heller menegi James Macpherson, evit a pez a zel ouz broskoz, Walter Scott evit Breizveur, pe c'hoaz Herder evit an Alamañ. Ouzhpenn a romantelez dispaket e penkenta an antegvet kantvet, a roe tro da lakad e sevenadurioù a ranvroioù da dal vezout. Setu e deus roet mioc'halans c'hoaz d'an emzao Europat war ar pez a zel eus alenegez dregomz. Brohal, nez e blante ket kaout memes pinvidigezhioù a broskoz, Breizveur an Almañ, pe c'hoaz memes ar Finland hag ar Sweden, war dachenn alenegez dregomz. Met divar penkenta a nantegvet kantvet, e vo gwelet muiañ a dud o testum kanaouennoù kozh e Breizh. E nozouez e heller menegi Emilia Saint-Prix Ganet e Kalak, Yann Frances Kergarioù eus Brengolo hag a zo Anternos Kastelodren, pe c'hoaz Yann Vari Penvern eus Lannuon, hag a c'hoaz Daniel Louis Niorsek a c'herdanet eus Leznaven. A c'hervarker en doa darren prejoù gant ar glaskerien se. A kalz a real, ar pez a roe tro dean da genveria, ar pez en doa kavet hag ar pez a vehe dizoloet gant tudal. Me bemañ erruom da velet peta eo bet tabut ar barzhaz Breizh. Goudet a